Labangso alam alangtum aphan chetong pen le kadokave Karbi Anglong arat aphan lapuson alam paklang asonte mepikji pu abangsi mathadak. Lasi chinine pen nanglitum aphan arjuje pen pen abangke lapupu atum aphan anong no kijo asonsi mandetlo. Lasi lapuson abangke klemkledetji aphansi je UNSUCA along keja a-president hai atum aphan nelitum KATSSA hamphang asong pen choningri dunlo. Lapen alanglitum sitame aning arlo alam kachethanji alam do. Lasi alanglitum abangke nongno kijo kangtung lapu kali. Nongno mane aphan me heno anong no kijo le alanglitum mane hamphang asong along lapen social media along kechiklang kangtung lapu kali. Alanglitum ke je social media along meta kachiningri. Kachiningri. Kademand puta kali. Kether puta kali. Kachiningri. Je nelitum kachelong nangji adim abang nangpelong pinangji. Nelitum ta kechongdat kechitelo kai ason kethirklong ke lahai abang adim abang nelitum aphan nangpek thot nangji pusi alanglitum ke kehang. Komane alanglitum officer DFO aphan. Komane alanglitum accountant. Sangpi alanglitum aphan anong no kijo. Ke personnel alangtum aning kechi-o mane kelang silet pen alangtum keklem lapu kali. Lapusi ilitum hamphang asong atum ta ingsai dun peme nangji pu alamsi nelitum pen jongpo. Athe nelitum along kevang latum chiklo jon bak dolo. Hopta isi hini bak dolo. Pejon mane aphan, mane officer aphan kelang silet. Komane thekmuchot aphan anong no kijoji. Mane council atum aphan anong no kijoji pu asonte nelitum prapjin pen do-et tanglo. Sitame nelitum pi apotlo, nelitum abangke hala keduk kesung abangsi jok nangji, alanglitum ke chelong nangji, ahormu si chelong nangji pu abangsi nelitum ke karjap pidun pen ajok, nelitum ke mane aphan ta jongdunde, mane aphan sorsar dunde. Lasi alanglitum ta chipulo, nangrapdunji pute nangrapdun peme nangji. Non abangke alanglitum pen officer atum angbong ke chelang silet abangsi man ikrong. Kerapdun kalidetlo. Latum akam aphan ke tumpra dun asonsi mandetlo. Alanglitum kelongji adim, kepipo adim abangke kepapipedetji aphansi halatum abangke klemdun thuronglo. Jitu non la non UNSUCA atum jitu paper media along, social media along keklang abangke. Mane Rebecca Timungpi aphan akam pasun nangji, nane suspension nangji, konane lapuson lapen hala Ruby Singh atum aphan, DFO aphan lapuson nong abangke. Jono, bonta ahokpet alam abang le rat along vannon. Pini lapuson nelitum anong jo varetji. Pi asonte alanglitum ke hakhilo. Keduk kesung veklo. Nelitum si prapjin pen media athengno, rat athengno, nelitum anong joji apotlo. Sitame nelitum jojo pen officially konatsi kechok kechokche, ahok ma ahok hema tarlip dun nangkok. Athe ilitum hamphang asong pen tame rat akesung along karjapji pu apotsi song keklem apotsi nelitum alanglitum kesung along arjap dun nangkok. Lake nelitum officer atum aphan against kali, officer atum aphan kelang silet keberji pule alanglitum aphan nelitum karjap kali, tame rat akesung ajoine si nelitum arjaplo. Etame pini abangke haladak chingki chethan than de pin, concern si pin pen halatum anong kijo abangke chokchedetji, tame pini alanglitum aphan nangkehang, alanglitum aphuthak nangkehang pen ke alanglitum chingki none. Matha tahai, song atum damlo, halatum pen chingki ma hala officer abidun juilo. Latum aphan baihoplo pu. Nelitum aphan lapuson a-character ave arjui tame, komatsi nangkebaihop pen le pini ti kali, lapen aron ri pen le mene kalipin pen, itum asa, akhi sabut avepin pen le, nelitum anong no kijoji lapu kali. Pen anatum officer atum nangchimatha tame je, nelitum nanglitum aphan anong nangkijo haihe, lata kali. Ta aron choklim along, kopima ahok ma approve dote, nelitum ladak officer kethe chinilo, arleng theng chinilo, chokche te chokche si nangpupo, chok adim ke choklo, nangkero nangji adim neli nangropo. Nangkesorsar nangji adim ke neli aphan aru nangtherhap sitame neli nangtum aphan nangsorsarpo. Lake nelitum aphan nangthang un-elo. Athe nelitum along hakhi sabut do. Do-et pensi nangliphan kechokche pensi nangli kechok nangchikrong, lata nelitum nangkroikre. Angho pen komane officer atum aphan amen endet pen alanglitum kesung lor pen kejongpon abangke. Alanglitum sitame alanglitum ta kelong nangji a-right kachechini, ba longpo pu ning kachethe pen kelongle rek pen ajok. Alanglitum akoi ateng pulote, bang aphan pibom netum aphan nangpipe pu alam pensi vanglo. Lasi nelitum asong pen abangke amendment latum aphan komatsi ahok ahokhe abangke netum ta jongthip thekthe pen ajoksi pini abangke jitu officer atum ta sitame nanghanglo, alanglitum aphuthak, alanglitum sitame chedamlo, la non kedo-an abangke alanglitum office tame chedamlo. Laso apor kechingki chethanji aphan officer atum ta apor chipilo, alanglitum sitame puthot ako nelitum aphan ta nangkehang pen netum chingki chethan pilo, lasi alanglitum akemang, alanglitum akenangji abangke ning keme pensi nangchingki nangchethan unlo officer atum. Alanglitum akaprek alam thangta nangpudunde lapen nangchingkidunde. Alanglitum akemang kopilo, alanglitum akenangji kopilo pu alam pensi chingki chethanlo. Alanglitum sitame tangte alanglitum kachelong nangji a-right lapen alanglitum kachelongvek nangji adim nelitum sitame pekpon thupo. Lapen nelitum kechun ke kenane keklem nangji officer, officially asai kedo-an sitame nelitum klempi tangpi ponpo. Alanglitum aphan aning pebidet rinon pu abangsi alanglitum aphan ta, nelitum aphan ta, jitu KATSSA hamphang asong pen nelitum administrative secretary Joy Rongpi asangho lapen neli methang president lo, neli meiphu, nelitum si dam chingki chethan chingvailo. Lasi haladak nangkipudun alamthe si la kadokave, hala keduk kesung akorte lapen ingjir atum aphan sitame ako birta pilo, nanglitum aphan ke alanglitum nangchechakdunlo, lasi nanglitum ke kelongleji a-right kali pu abang alangtum ta nangpudunlo, lasi alangtum ketong thekthe, misunderstanding lason nangdokok pen tahailo, lasi alanglitum abangke kechelong nangji adim abangke nangchechakdun peme alangtum chelongpo, lasi non nelitum isi abangke kemanghu meme abang lapu helo. Jitu hamphang asong do-o Karbi Anglong along. Amatsi nelitum ta kemanghu ta dothulo. Ada social media, Facebook along, hala Onsuka organization atum abang amuka Robising Ingti, DFO, Northern Afforestation Division along, a-DFO lapen accountant Sangpi Rebecca Timungpi atum aphan alangtum akehang abangke alanglitum aphan adim pen terek nangji lapen adim pen alangtum aphan pisun nangji pu alam. Lasi ahoklo, alanglitum sitame keduk kesung abangpi abangphu aphan kamatha pen ajoksi lahai alam kaningje tahai pu mene. Sitame nelitum alanglitum aphan kachiningri kangtung abangke lapuson karjulong alam pen, lapen ahok he alam ba ketin thip kali pen abangke, komane officer aphan, komane abangphu abangpi aphan lapuson anong no kejo abangke jojidet si keme pu abangsi nelitum abangke jongpon ingtung. Athe alanglitum keduk kesung atum an bang 103 atum jitu upgradation kelong nangjivek atum abangke nelitum asai hem alongsi vanglo. Lahai henlo alanglitum keduk kesung atumlo. Tame arjulo nanglitum lapuson ho la akaprek kaprek along ta nangtum lapuson akerap kechohang do ma pu pen pulo alangtum abang chemanghu thu hak huklo, kadokave ta manghu prong sonsi dolo. Nelitum ajok along ta damde lahai keduk kesung pen ajok nelitum kethang matha thekthe si nanglitum akengri si vanglo. Akaprek along tum damde pu pen ajok nelitum ta manghu haklo, lasi hoklo halangtum keklem adim nelitum chokche la laki jong kali. Sitame organization pu sitame rat akesung along karjapji aphansi kadokave organization klemlo. Puvoiphit sitame hala keduk kesung atum pen isi concern arju nangji. Nanglitum akeduk kesung kopilo ni, kopilo ik, kopilo bong. Vekpo. Tame pini abangke je alanglitum aputhak nelitum chingki chethan pidamlo, alanglitum aphan nangchechakdun pemelo, lapen nelitum KATSSA hamphang asong pen sitame la banghini officer pini nangchechakdun officer atum aphanta nelitum sodak pensi chiningridunlo, alanglitum aphan lamchak nangpidun nak kalidet nangji, nelitum abang ta iphi kachirui nangji lapuson nelitum angdeng chitheklongle. Alanglitum akam chunlo pulo tangte nelitum ladak ta ningkan kangthim kengkam chijordun reji laso alam ta vangve. Pini penap amat chokdetlo pulo tangte nelitum rat aning kangsamlo, nelitum ke labangso issue abangke, nelitum labangso a-problem mate labangso alanglitum akeduk kesung abangke, alanglitum kejoklo pusi nelitum abangke ning arong dunpo, athe nelitum le keklem ning ahang lapu ta kalidet, non alanglitum chirap nang, nangrapdun tha pu alam pensi nelitum laso kengkam chijordunlo. Lapusi la non Northern Forest Station DFO lapen accountant atum alanglitum aphuthak isi thedung alam chak nangpidunlo, alanglitum ke jitu kachelong nangji arat alanglitum akemang, alanglitum ake-ang abang ke chelongpo pusi nelitum sitame alangtum aphan tame ning pethedunlo, lapen alangtum aphan lapusonsi chunchitik, alanglitum aphan lam chak chunchitik abang ke nelitum kengkam abang ke nelitum chisandundelo. Alanglitum rat alongsi nelitum akengkam dopo pusi haladak kachingki chethan sitame nelitum pulo, lapen alanglitum aphan sitame non ladak dopet angno sitame nelitum lason atum si lam chak pidunlo. Lasi alanglitum aphan pulo, officer atum chingki none. Sitame hala adak kejok atum kedo pen ajoksi lason nanat kachechini tong thekthe, kabuji tong thekthe pensi kisuman alam abang nangplanglo. Lapen lapu alanglitum keduk kesung atum sitame aning kipung pen, aning kipung kedokok pen ajoksi hala methang api apo officer atum aphan tame amen akur sitame alangtum angho pen bar-ikdetlo. Sitame alanglitum abang ke momo ta labangso sorsar verji, alanglitum chokche, lale kejong thipji lapu kali tame alanglitum methang kelong nangji apraipo, kelongvek nangji adim apotsi alangtum kechihang pen ajok, kisuman ang ning kejangji, ning kipung, akisung kedokok, alanglitum amekkri meklang dokok apotsi alanglitum ning kejangji ba alanglitum ning kipung alam abang ke angho pen alangtum sitame labangso alangtum chokche alam kebar-ik nangkok abang ke. Lasi nelitum ahin abang choningrilo, alanglitum aphan sitame lapen officer atum aphan sitame lapen Karbi Anglong along kethe keding atum aphan sitame alanglitum aphan politician atum aphan tame itum choningri pidunlo, alanglitum jitu akemang, alanglitum akenangji ason abang ke, alangtum ta cherapdunra, council atum pen sitame jakong horang thodunra, alanglitum aphan prapjin pen, alanglitum kechelong nangji adim abang pelongdunpi asonte, nelitum KATSSA hamphang asong pen sitame, ansose Karbi Anglong officer lapen council kethe keding atum aphan sitame nelitum akero piji pu abangsi nelitum ahin pen ningjedun ingtung. Lasi alanglitum methang methang sitame labangso ning arlo alam kaningjedunji ning hang. Lasi alanglitum sitame lalo, isi abang ke methang api apo aphan nongno kejudet abang ke batai kep ingkoi mathadet aphisi jo nangkok. Sitame kopisi jo nangkok alamthe abang ke alanglitum methang methang aning arlo akipung kedokok, aning kebi kedokok pensi ningje nangkoklo pu alam abang ke methang methang aning arlo alam alanglitum pen sitame pachiningje nang, nelitum pen abang ke alanglitum chunchetik ba chunvekpo. Athe alangtum nangchechaklo, lasi nelitum aphan sitame kachechak tap abang avedet nangji pu abangsi nelitum ta bare bare ba aphong aphong alangtum pen chingki chethanlo. Lasi non dak korte ingjir do atum aphan an sitame nelitum ahin pen ta alangtum aphan ning pethelo, nanglitum akemang abang nangklempivekpo pu abangsi thedung officer atum methang officer veklo, Karbi officer atumsi ning alanglitum amuka aning keme asonlo, nelitum kethekdam long abang ke neli klempipo pu nangchechak abang ke, je hadak DFO amatsi alangtum aphan lamchak pilo, lapen accountant atum aphan tame alangtum aphan nangchakdun pemelo. Lapusi alanglitum kopima keduk kesung kaningje nangkok alam aphuthak abang ke, nanglitum media atum alanglitum aphan arjunon, athe alanglitum ke keduk kesung kephovek atumlo. Apotsi alangtum aphan pen ithe thini nanglitum pen le arjute alangtum ning arlo alam kopisi ningje nangkok ma lapen alanglitum nangklempipo pu pen alangtum ning chethe ma, ning chethethe ma, nanglitum pen arjulote alangtum sitame ning chethe alam, ning chethethe alam sitame alanglitum chethan-ikpo. Lasi nelitum pini alanglitum aphuthak kachingki kachethan pidam alamthe abang ke alangtum klempipo, lapen alanglitum aphan lason bainong along kelonglepo sitame, council tame nelitum un-an abang nelitum move po prapjin pen pu alam abangsi alangtum aphan ke mesen alam chak abang ke nelitum aphan nangpidun pen alangtum aphan ning kepathe alam ke lapu-an helo. Lapu alangli Ingti sangho atum ta nangchingvai pidamlo. Nangchingvai pidamlo sitame choklo DFO sir pa accountant baideo atum ta bang nangchechakdunlo pulo. Prapjin pen mane nangpachunpipo pu alam nelitum pintu kangvodet a-an van bang aphan nangpipi-etpo. Laso apot non nelitum aphan nangpachelongji aphansi alanglitum nangchingvai pidamlo, sir atum ta nangchechakdunlo, lasi prapjin pen, prapjin pen, mane prappik an pensi alangtum nelitum aphan nangklempi vek nangpo, laso akam abang ke jongsi prapjin pen nangpachunpipe pulote nelitum abang ta laso kachesong abang ke ingtonkokji pu ke kali. Nangpachunpi vek nangpo, operation abang ke mane nelitum mane kelong nang, kemang akam abang ke nelitum chunvek nangpo, ko chunvekpo pusi nelitum ning chethelo. Nelitum alanglitum KASA asong along nelitum kesung keboi alam nangchethan pen nelitum choningri pen alangli nelitum a-DFO sir along nangchingvai pidamlo, nangchethan pidamlo, accountant baideo along nelitum kesung keboi alam nangthan pidamlo, alangliphan lamchak nangpidunlo. Amatsi nelitum ta ning ingsamlo, ining karong ason ke dolo. Voiphit sitame ining nangparong nak puja abang nelitum aphan nangklemkledet nangpo, lapen alanglitum aphan KASA asong aphan ta lamchak kene pilo paplengkledet abang ke chokchelo. Laso alamchak ateng pen alangtum ta kepachokji aphansi nangbor-ipi nangpo. Lasi nelitum oso ining kepung ining ke-oi, pini kechokche kele le dokok tahai. Sitame nelitum aphan puthot ne somalo pura nangchematha ra nelitum aphan kanghon kejinso pen nelitum aphan puthot kimi atovar nangponji aphansi nelitum alanglitum aphan officer an choningrilo. Lasi prapjin pen kethe keding CM sir pen, anpen DFO sir, accountant baideo alanglitum kanghon kejinso pen nelitum aphan puthot prapjin mo ne kevangji aningkan pen ke nelitum aphan birta kimi nangkepiji aphansi alanglitum aphan ning aklong pen ning kethe alanglitum aphan nangpipo pusi alanglitum aphan ning chethelo. La-anvetlo neli ahin pen ke. Pen alangliphan ta, maiphu aphan ta nelitum choro parlo, alangli lapu-an nangchepaduk choche junje pen alangliphan la-anlo nelitum ining kangsam. Lasi ansose nelitum along nangcherapdun thutha puta alangliphan ta nelitum choningri ponlo, la-anlo. Pen nelitum ke as kaprek asong along ke nelitum kesung keboi chethan nangde, ahok alamsi chethan apot nelitum kecheng pen dadak si kevang, lapen non kejutji angdeng sita nelitum la alanglitum aphansi nelitum ke chikivetji. Lake akaprek atum nangchejokdun jamji pu alam kali, lapen akaprek atum lam nelitum aphan nangpathudunji, laso alam ke vangve ladak ke. Athe lake nelitum keduk kesung ke alanglitum nangchinidunde. Lake alanglitum aphansi nelitum kecheng pen kejut ta kachethan, lapen alanglitum nelitum aphan nangrapdunpo pulo nelitum ta alangliphan ke, nelitum ta ning theklong pen, ining thirthip pen alangliphan isi akha lo. Akha thippo ko nelitum ke. La-anvetlo. Nangtum asong aphan han amen tum aphan adu non chakha klong asong. Nelitum ke KASA asong aphansi nelitum ke, KASA aphan asongsi alanglitum aphan nelitum ke ning aklong pen thirthip pen nelitum ke ning theponlo. Ansose nangcherapponpo pusi. Nelitum dak hamphang ha, KASA hamphang asong along nelitum kevang ining kachethelo. Je pini nelitum a-DFO konat Rebecca Baideo pusitame nelitum aphuthak nangchingvaipipo pusi nangchechangdunlo apot, lasi laso aphuthak nelitum aphan nangchingvaipi dapprang nangpo pusi nelitum ta ining kachethelo. Non abang nelitum aphan ke nangchingvaipi dapprang nangpo, file pusitame nang-move pi dapprang nangpo, akam abang nangpachunpi dapprang nangpo. Non nangtum kelongdunde ba amen keklangde pu nangtum bang ko-an dolo non nangtum kachesong along? Nelitum kachesong along ke, ene ke 171 pa 171 pen ke 68 abang ke dam-ik-etlo, lasi non nelitum ke 103 atum abang, bang 101 ra bang kethom atum aphan ke upgradation abang ke nangponvek nangpo pusi nelitum ke kachiningri do. Ham KASA hamphang asong atum pen pensi nelitum ke jakong hone nanghang kebadun. Neli ke